Embætti landlæknis hefur til athugunar alvarlegar ábendingar ofbeldi, lyfjaþvingun og slæman aðbúnað á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans. Ábendingarnar koma frá núverandi og fyrrverandi starfsmönnum á deildunum. Enn fleiri féllu í dag í átökum Ísraela og Palestínumanna. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum segir að staðan hafi áður verið jafn slæm. Nú séu allir með síma og geti tekið upp það sem gerist og deilt með umheiminum. Utanríkisráðherra Rússlands og Bandaríkjanna ætla að funda í Reykjavík í næstu viku. Þeir hittast samhliða setu á fundi Norðurskautsráðsins hér á landi. Katrín Jakobsdóttir, formaður Vinstri grænna, segist ekki gera neina kröfu að Kolbeinn Óttarsson Proppe víki sæti sem þingmaður flokksins vegna ámælisverðrar hegðunar hans í garð konu. Sóttvarnalæknir fagnar því að margir bíði þess með óþreyja að verða bólusettir og séu haldir bólusetningar öfund. Það sé gott að fólk vilji þiggja bólusetningu. Gott kvöld. Ofbeldi, lyfjaþvingun og miklum starfsmanna og samskiptavanda og öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans er lýst í ítarlegri greinagerð sem embætti landlæknis hefur nú til skoðunar. Ábendingarnar koma frá núverandi og fyrrverandi starfsmönnum deildana. Landlæknis embætti segist alltaf taka erindið alvarlega og hefur farið í vettvangsheimsóknir á deildirnar. Landspítalinn hefur tekið viðtöl við fjölda starfsmanna vegna málsins. Starfsfólk á vistheimilinu Arnarholti lýsti ómannúðlegri meðferð á heimilisfólki í ítarlegum vitnaleiðslum fyrir tæpri hálfri öld. RÚV sagði frá því sem framkom í vitnaleiðslunum í fréttum í nóvember í fyrra. Eftir þá umfjöllun fjölgaði mjög ábendingum til geðhjálpar misbrest í þjónustu og aðbúnaði fólks á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans. Ábendingarnar eru meðal annars frá núverandi og fyrrverandi starfsmönnum og deildunum. Í ljósi þess ákvað geðhjálp í samvinnu við að minnstakosti 8 fyrrverandi og núverandi starfsmenn og deildunum að taka saman greinagerðum ástandið á deildunum og senda til embættis landlæknis. Öryggis- og réttargeðdeildirnar eru báðar til húsa hér á Kleppi, sjúklingar sem þar dvelja eða allir sameiginlegt að vera ekki frjálsir ferða sinna. Á heimasíðu Landspítalans segir þetta deildirnar. Öryggisgeðdeildir sérhæfð deild fyrir alvarlega geðsjúka einstaklinga. Réttargeðdeild er sérhæfð geðdeild sem hefur það hlutverk að meðhöndla ósakhæfa geðsjúka einstaklinga og endurhæfa þá aftur út í samfélagið. Geðhjálp sendi erindi til embættis landlæknis í lok nóvember. Í skriflegu svari til fréttastofu staðfestir embættið að erindið hafi borist. Embætti landlæknis hefur erindi til meðferðar og hefur átt nokkra fundi með Landspítala, meðal annars til að afla upplýsinga. Auk þess hafa fulltrúar embættisins farið í vettvangsheimsóknir í tengslu við þetta mál, segir í svarinu. Embættið tekur öll slík erindi alvarlega og tekur til meðferðar. Í svari Önnu Sigrúnar Baldursdóttur aðstoðarmanns forstjóra Landspítalans við fyrirspurn fréttastofu segir aðeins. Þetta mál er enn til skoðunar hjá embætti landlæknis og hér hjá okkur. Á meðan svo er, mun spítalinn ekki tjá sig málið. En hvað er það sem kemur fram í greinargerðinni sem embætti landlæknis hefur undir höndum? Þar er meðal annars lýst atvikum sem sögðuru geta varðað við lög og fullyrt er að ítrekað sé brotið á réttindum sjúklinga. Sjúklingar séu beittir þvingunum og refsingum, þeir séu beittir líkamlegu ofbeldi og að nauðungar sprautanir með geðrofslyfjum séu daglegt brauð á deildunum. Þá segir að frásagnir starfsmanna gefi til kynna að ógnarstjórnun sé ítrekað beitt og að framkoma gagnvart þeim sé slæm og réttindi þeirra séu ekki virt. Þá er í greinargerðinni lýst mjög slæmum starfsanda á deildunum og því sem er sagt vera andlegt ofbeldi í garð starfsmanna. Fréttastofa hefur heimildir fyrir því að starfsfólk á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans hafi ítrekað kvartað yfir þeim atriðum sem hér hafi verið nefnt við yfirmenn spítalans á undanförnum árum, bæði á fundum og með skriflegum erindum. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur forstöðumar geðþjónustu Landspítalans tekið viðtöl við flesta ef ekki alla starfsmenn á deildunum síðan embætti landlæknis hóf sína athugun á málinu. Mörg viðtalanna fóru fram í mars. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu kvörtuðu margir starfsmenn yfir ástandinu á deildunum í þeim viðtölum. Og nánar verður fjallað þetta mál í Kastljósið að loknum fréttum. Þar ræðir Einar Þorsteinsson við Grím Atlason, framkvæmdastjóra geðhjálpar, en núverandi og fyrrverandi starfsfólk, öryggis- og réttargeðdeildar Landspítalans, leitaði til geðhjálpar með kvartanir sínar vegna dræmra viðbragða yfirmanna á spítalann. Ekki sér fyrir endan á átökum Ísraela og Palestínumanna og segir forsætisráðherra Ísraels að þetta sé aðeins byrjunin. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum segir að alþjóðasamfélagið geti haft áhrif á stöðu mála með því að bregðast harðar við.
Ísraelsher hélt áfram að varpa sprengjum á Gaza í dag. Heilbrigðisyfirvöld á Gaza segja að 53 palestínumenn hafi fallið í vikunni, þar á meðal 14 börn. Ísraelsher segir að 1500 eldflaugum hafi verið skotið frá Gaza á skotmörk víða Ísrael. Sex Ísraelar eru sagðir hafa fallið. Prófessor í Miðausturlandafræðum segir að ástandi núna sé ekki einangrað heldur hluti af 80 ára langri deilu. Staðan sé þó einhver viðkvæm núna. Það er stjórnarkreppa í Ísrael og vegna þess að það líka Ramadan mánuður hjá meðal múslima með margra palestínumanna og þetta er á mjög svona viðkvæmum stað og þar að leiðandi er þetta kannski enn ein ástand til þess að þetta viðkvæma ástand brýst út. Forsætisráðherra Ísraels heimsótti spítala í dag þar sem hlúðir að bæði særðum Ísraelum og palestínumönnum. ולפני שעה קלה אנחנו חיסלנו מפקדים בכירים במטה הכללי של החמאס, כולל את מחת עזה וגם מפקדים אחרים, וזו רק ההתחלה. אנחנו נקה בהם מכות שהם לא חלמו עליהם. Ísland viðurkenndi sjálfstæði Palestínu fyrir 10 árum og segir utanríkisráðherra að afstaða Íslands sé skýr. Það liggur alveg fyrir þessi landtaka er ólögmætt eins og við höfum komið á framfæri og við styðjum tveggjaríkja lausn sem að báðir aðilar hafa talað fyrir og það er alveg ljóst að það verður að koma á krafti í friðaviðræður á milli Ísraela og Palestínumanna. Því að þetta ástand er náttúrulega bara eins og við vitum mjög slæmt, svo ekki sé dýpri árum tekið. Stjórnvöld víðar hafa brugðist við með því að fordæma ofbeldið og hvetja til stillingar, en gæti alþjóðasamfélagið brugðist við að meiri mætti. Já, sjálfsögðu gæti að gert það bæði á vettvangi Sameinuðu þjóðanna og líka það sem svo vera að tala á þvinganir á Ísrael og beita, sko, ef þau vilja vera teknir sem inn í alþjóðasamfélagi sem venjulegt ríki að þá eða að bregðast við og koma fram við sína nágranna eins og við gerum ráð fyrir að allir ætti að gera. Þannig Hulda, Magnús Þorkell benti á að það væri stjórnarkreppa í Ísrael og að það hefði áhrif á ástandið. Einmitt, Netanyahu tókst ekki á dögunum að mynda ríkisstjórn og nú það annar sem fer með það umboð. Og Magnús Þorkell segir að með aðgerðum sínum og orðum þá sé Netanyahu ef til vill frekar að reyna að tala til Ísraela heldur en að huga að viðþorfi til Ísraels frá útlöndum. Sumir erlendir fjölmiðl hafa slegið upp að þetta séu mestu árásir Ísraela á palestínumenn síðan 2014, er það rétt? Ég ræddi þetta líka við Magnús Þorkell og hann sagði að það við margoft komið upp svona aðstæður þar sem ástandi er mjög eldfint. Það sem öðruvísi núna það eru allir með síma, þannig að fólk getur tekið upp það sem að gerast og deilt á netinu og hann líkti þessu við það sem hefur verið að gerast í Bandaríkjunum í Black Lives Matter hreyfingunni. Og núna sjáum við bara fleiri myndir og fleiri sjónarhorn sem ekki séð áður og það gerir sko frásögnina miklu svona merkilegri. Og við sjáum líka meira frá sjónarhóli palestínumannsins, þeir sem eru sko þolendur þessa ofbeldis, miklu meira heldur en oft áður. Og það gerir sko stöðuna svolítið athyglisverðari og gera okkur kannski betri stakk búin til þess að meta í raun og veru hvernig ástandið er. Þetta er kannski svipað eins og fréttir lögreglu ofbeldi hér í Bandaríkjunum, að það er ekki eins og allt í einu að það var löggan fór að beita ofbeldi með þessum hætti, heldur núna bara fólk er að taka þetta upp og þessum höfum frekari sko heimildir þetta heldur enn oft áður. Þannig að þetta er bara mjög svipað eins og hefur verið oft áður. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands og Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna ætla að funda í Reykjavík þann 20. maí næstkomandi. Þeir höfðu báðir staðfest komu sína og þáttöku á fundi Norðurskautsráðsins sem framfer hér á landi í næstu viku. Samkvæmt upplýsingu frá utanríkisráðuneyti Rússlands ræddu þeir Lavrov og Blinken saman í síma og ákváðu þá að hittast augliti til auglitis á fundi í Reykjavík. Þetta voru fyrsti fundur þeirra Blinkens og Lavrovs en Blinken tók við embætti utanríkisráðherra Bandaríkjanna í janúar.
Katrín Jakobsdóttir, formaður Vinstri grænna, segist skilja ákvörðun Kolbeins Óttarssonar Proppu að draga framboð sitt til baka í forvælu flokksins í Reykjavík eftir að kvarta var undan hegðun hans í garð konu. Katrín segist þó ekki gera neina kröfu hann víki sæti sem þingmaður. Kolbeinn lýsti því yfir í Facebook-færslu sem hann birti í gærkvöld að hann hefði ákveðið að draga framboð sitt til baka. Það segist hann hafa komið illa fram við konur og að kvartað hafi verið undan hegðun hans til fagráðs Vinstri grænna. Fagráði tók til starfa árið 2019 en hlutverk þess að vinna meðal annars gegn kynbundnu ofbeldi og einelti innan flokksins. Í yfirlýsingu sem fagráði sendi frá sig í dag segir að erindið vegna ámælisverðrar hegðunar Kolbeins hafi borist nú á vormánuðum og að málið hafi verið unnið í samráði við málshefjanda. Í verklagsreglum sé gert ráð fyrir að ef grunur sé refsivert athæfi sé málið vísa til lögreglu sem hafi ekki átt við í þessu tilviki. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna, segist fyrst hafa heyrt af þessu máli í síðasta mánuði og að hún skilji ákvörðun Kolbeins. Já, þetta mál er þetta þannig vaxið að okkar þingmaður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, hefur ákveðið að gefa ekki kost á sér til áframhaldandi þingmennsku og hann hefur útskýrt það og gert grein fyrir ástæðum þess. Og ég bara virði þá ákvörðun og tel hann að rétta. Málið var rætt á reglubundnum þingflokksfundi Vinstri grænna í dag og samkvæmt heimildum fréttastofu kom ekki fram sú krafa að Kolbeinn myndi láta strax á þingmennsku. Já, ég geri enga kröfu að hann víki sæti sem þingmaður. Hann hefur gert grein fyrir sínu málum og sínu sjónarhorni og þau mál og vill vinna úr þeim og þannig er bara staðan. Fréttastofa óskaði eftir viðtali við Kolbeinn í dag en þeirri beiðni var ekki svarað. Sjávarútvegsráðherra Noregs segir breiða pólitíska samstöðu að koma í veg fyrir að Samherji og önnur erlend sjávarútvegsfyrirtæki sölsi til sín kvóta. Þess vegna sé verið að herða eftirlit með eignarhaldi erlendra fyrirtækja í norskum sjávarútvegi. Norska sjávarútvegsráðuneytið boðaði helgina stórhert eftirlit með erlendum fjárfestingum í sjávarútvegi. Það var gert eftir að Samherji keypti 40% hluti í útgerðarfyrirtækinu ESK fyrir þessu ári. Í yfirlýsingu ráðuneytisins sem birt var helgina var ekki farið leint með það að aðgerunum væri beint gegn fjárfestingu Samherja. Fyrir á Samherji 39,9% hluti í útgerðinni Nergård og Baldvin Þorsteinsson situr í stjórn þess. Odd Emil Ingebrigtsen, sjávarútvegsráðherra Noregs, segir markmiðið að standa vörð lög að útlendingar megi ekki eiga yfir 40% hluti í norskum útgerðum. Þau lög og lög sem mega tryggja að sjávarútvegur styði við strandsvæði séu hornsteinninn í norskri sjávarútvegsstefnu. Regarding to Samherji, it's just kind of a coincidence that this company it's a company where Samherji owns 40%, but this is also of government interest regarding to other companies. So Norway has always been a country that welcomes foreign investments, but we also welcome and we also want to be sure that Norwegian law and rules are followed. Ráðherrann segir aðgerðirnar fyrst og fremst miða að því að koma í veg fyrir samþjöppun eignarhalds á kvóta og skipum. Koma þurfi í veg fyrir að erlend fyrirtæki fari bakdyra megin inn í norsk kvótakerfi. Þar sé horft til reynsluna frá öðrum Evrópuríkjum og hún sýni að hafa beri gætur á fjárfestingu Samherja. We have over some years seen a concentration of ownership in European fishing industry and Samherji has been in the forefront of this. And I think I could also say that it's a broad political consensus in Norway that we don't want our fishing fleet to be part of that concentration. Í viðtali við Dagens Næringsliv helgina sagði Ingebrigtsen að orðspor Samherja væri vafasamt. Spurður nánar út í þau ummæli vísar ráðherrann til Samherjaskjalanna og eftirmála þeirra. En mikið hefur verið fjallað mál Samherji tengslum við mál norska bankans DNB. It's been a big big case for years about Samherji's businesses in Africa and Namibia. And it's also Norway is also very focused on working abroad and globally for fighting against fisheries crime, against unregulated fishing, and it's a part of our sustainable fisheries management, you could say. So we want to be world champion of sustainable management of our own fisheries. Norski ráðherrann segist ekki hafa fengið viðbrögð frá Íslandi vegna ummæla sinn helgina, hvorki frá íslenskum stjórnvöldum né Samherja.
Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, hafði lítið að segja málið. Hann verður að rökstyðja það sitt mál og væntanlega kemur eitthvað fleira frá honum. Kristján Þór hyggst ekki taka málið upp við norska kollega sína. Nei, ég hef ekki, það er ekki, ég, eins og ég segi, þetta er ekki inn á mínu borði. Sóttvarnalæknir fagnar þeirri bólusetningar öfund sem verið sprottin upp hjá óbólusettu fólki. Það sé ánægjulegt að fólk vilji bólusetningu, ekki líkur fyrir hverjir verða bólusettir í næstu viku. Upplýsingafundur almannavarna hófst í dag á þessum tíðindum. Í dag munum við færa almannavarnastig vegna COVID af neyðastiginir og hættustig. Þrjú koronaviru smitt greindust innanlands í gær, eitt utan sóttkvíar, eitt smitt greindust á landamærunum. Indverska afbreiði hefur greinst tvisvar sinnum á landamærunum, þeir smituðu þeir í farsóttarhúsi. Samkvæmt nýlegri rannsókn vísindamanna íslenskra erðagreiningar minnka líkur á útbreiddum smitum með því að bólusetja fyrst fólk á miðjum aldri. Það er bara mjög skynsamlegt að gera það held ég og það er það sem við munum reyna. Við erum að reyna núna að klára þessa hópa sem að forgangshópa sem eru skilgreindir í reglugerðinni og það er líka gert svona þvert á aldur. Þó svo að tíðar myndir af stungum í handleiki fari fyrir brjósti á sumum, þá eru þeir líklega fleiri sem horfa á þær löngunar augum. Núna alltaf er daldið mikið svona bólusetningar öfund í samfélaginu hefur verið saman með því fólki. Já, ég bara lýsi yfir ánægju minni yfir því að fólk skuli vilja fara í bólusetningu og þá er þá sko beðlilegt að fólk skuli vera svona frekar óanægt ef að Jói í næsta húsi er búin að fá bólusetningu en ekki ég. En ég bara minni á að tími allra mun koma og það var óskandi að vera hægt að gera þetta hraðar en við fáum bara ekki meira bólefni á hverjum tímapunkti eins og staðan er. Á fólk sem ekki verið bólusett, á það að halda sig til hlés? Já, ég held að þegar ég að gera það núna, allavega eins og staðan er núna og ég held að líka bólusettir eigi að svona fara varlega. Heilbrigðisráðherra vonast til þess að geta tilkynnt tilslakana á samkomubannu og tveggjametrareglu jafnvel í næstu viku. Núverandi reglugerð er bara tók gildi núna fyrir nokkrum dögum, tveimur dögum og hérna, hún gildir í tvær vikur. Ég sé svo sem enga ástæðu til þess að vera að hérna, stytta þann tíma. En þessi upplýsingafundur var ekki rafræðin heldur svona í raunheimum. Hvað kemur til? Já, það er bara svo langt síðan við höfum séð framan ykkur. Við vildum gjarnan sjá okkur aftur. Lögfræðingur og baráttukona gegn kynferðisofbeldi vinnun og að því að móta og safna saman 1600 leirlistaverkum. Hvert verk táknar nauðgunarkæru sem felld hefur verið niður hér á landi undanfarna 2 áratugi. Þetta verk hérna, sagan á bakvið það er að það eru 3 unglingsstúlkur sem komast að því að sama einstaklingunum sem var í ábyrgðarstöðu gagnvart þeim, braut gegn þeim öllum. Þannig að þær finna styrkinn til þess að kæra málið og þú veist, segja stopp hjá hver annari. En það er einhvers í fellt niður. Verkefnið heitir 1600 niðurfelld nauðgunarmál, handmótuð áhrif og fór á stað fyrr á þessu ári í Reykjavík. Eva sem vinnur verkefnið með Önnu Láru Friðfinnsdóttur hefur sett upp smiðju í listagilinu á Akureyri þar sem fólki gefst kostur á að taka þátt. Talan 1600 er fengin úr skýrslu um meðferð nauðgunarmála í réttarkerfinu frá árinu 2009. Ég set saman út frá þeirri tölfræði sem við eigum, áætla þá hvað fjöldi mála þetta gæti verið frá aldamótum. Og það eru semst 1600. Og ég er ekki trætt við að standa bak við töluna 1600 af því að við vitum að skuggatalan er svo rosalega há. Hún segir verkefnið hafa fengið góðar viðtökur sem sést best á gestabók hússins. Takk fyrir að vera, hlusta og trúa, komum kerfin í lag svo við treystum á það. Takk fyrir mig. Vinnustofan er opin öllum og hægt er að nálgast allar upplýsingar á Facebook síðu verkefnisins. Markmiðið er að sýna afraksturinn í Ráðhúsi Reykjavíkur í haust við upphaf 16 daga átaks gegn kynbundnu ofbeldi. Svo ég leiði mér nú að tala fyrir konur, þá eigum við allar erindi hérna. Ef við höfum ekki sjálfar orðið fyrir nauðgun, þá eru það við höfum hlustað á konunar í lífin okkar. Þannig það er engin okkar sko ósnortin. Það hefur rofað til í rekstri veitinga og öldurhúsa undanfarið samhliða tilslökunum á sóttvarnareglum. Ingvar Þór Björnsson fréttamaður er á veitingastað í Austurstræti. Er líf í bænum, Ingvar? Já, það má heldur betur segja það. Nýjar tilslökunir tóku gildi á mánudaginn og nú með að 50 manns koma saman og veitingastaður og krárfá á opið klukkutíma lengur. Og það er frí á morgun og það virðist vera að margir allir að njóta kvöldsins hérna í miðborg Reykjavíkur.
En þessar tilslakanir þær hafa væntanlega ja talsverð áhrif á ykkar starfsemi. Já klárlega, ég meina við getum orðið tekið við fleirum. Við getum gefið fólki meiri tíma hverju sinni til að njóta sín og bara hafa gaman. Það er náttúrulega sem fólk hefur þráðið mjög langan tíma. Og þið opnið þennan veitingastað í miðjum heimsfaraldri, það hefur væntanlega ja verið sérstakt að vera alltaf að miða starfsemina eftir einhverjum sóttvarnareglum. Ja, þetta er náttúrulega verið mikil áskorun, mikla sveiflur en fólk hefur tekið vel í þetta hjá okkur og hefur allt gengið vel. Takk fyrir þetta og ef við göngum hérna áfram upp Vallastrætið þá sjáum við enska barinn og það er kannski hægt að segja það að þessar tilslakanir hafa ekki alveg sömu áhrif á kráareigendur og öl þyrsta Íslendinga. Hvaða áhrif ja, hafa þessar tilslakanir á ykkur? Þær hafa svo sem ekkert ykkur er sko ekkert mikil áhrif á okkur þar sem að tveggja með þetta reglan er náttúrulega ennþá við líð og við erunni, þú veist, getum við erunni ekkert gert meira með þessa 2 metra en þegar við höfum losnað við hana þá svo sem lítur þetta mun betur út. Og en það væntanlega gott að hérna að sé opið þennan klukkutíma í viðbót. Það hjálpar að sjálfsögðu til en auðvitað vill maður sjá þetta lengra fram yfir miðnætti allavega eins og staðan er í dag. Takk fyrir þetta Sveinn og við skulum segja það gott hérðan frá Vallastræti. Alla huga veðri, fremur hæg, breytileg átt og bjart veður en skýja með köflum og stöku skúrir eða slydduél á suður og vesturlandi. Hiti víðast á bilinu 1-9 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánari í veðri að loknum íþróttum. Og við skulum sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í kvöld. Þriðja umferð úrvalsdeildar karla í fótbolta hófst á Dalvíkurvelli í dag þar sem KA og Leiknir áttust við. Sporting frá Lissabon varði í gær portúgalskur meistari í fótbolta í fyrsta sinn í 19 ár. Og keppni í síðasta undanriðli skólahristi fer fram í kvöld. Við kíkjum við í Digranesinu í Kópavogi. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Embætti landlæknis hefur til athugunar alvarlegar ábendingar ofbeldi, lyfjaþvingun og slæman aðbúnað á öryggis- og réttargeðdeildum Landspítalans. Ábendingarnar koma frá núverandi og fyrrverandi starfsmönnum á deildunum. Enn fleiri féllu í dag í átökum Ísraela og Palestínumanna. Prófessor í Mið-Austurlandafræðum segir að staðan hafi áður verið jafn slæm. Nú séu allir með síma og geti tekið upp það sem gerist og deilt með umheiminum. Utanríkisráðherra Rússlands og Bandaríkjanna ætla að funda í Reykjavík í næstu viku þeir hittast samhliða setu á fundi Norðurskautsráðsins hér á landi. Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna segist ekki gera neina kröfu að Kolbeinn Óttarsson Proppé víki sæti sem þingmaður flokksins vegna ámælisverðar hegðunar hans í garð konu. Áfram fréttir á rúv.is og útvarps- og sjónvarpsfréttir á sínum stað klukkan 10 eins og venjulega. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.